Senina ras turang, i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari sibengketi kebaktinta, sidengkehken lebe kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga nge erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Minggu enda igelari Minggu Palmarum. E me minggu si mabai kita nginget Tuhan Yesus si bengket ku Jerusalem alu ngersak kelede, e tandana maka kerehenNa maba dame. Kalak si nterem ngalo-ngalo Ia, dingen ersurak, "Hosianna!" E ertina, bereken kehamaten man baNa si reh i bas gelar Dibata. Ate Yesus gelah sitandai Ia si mbebasken manusia i bas iketen kuasa dosa nari. Mari dage sipesikap dirinta guna ngelai Tuhan, si meteruk rukur, si maba keterkelinen manusia. Minggu Pasion si pepituken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si mada kegeluhen tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus si tetap nampati manusia i bas kerina kegeluhenna, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi manusia ernalem man baNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap Ia si nuruh Aku. Matius 10 ayat 40. Mari radu ras kita muji Tuhan alu rende iaturken song leader ras pemusik. Meriah kal ukurta reka penampa, pesikaplah dalinna i bas ukurta. Biak-biak kegelapen tadingken kerina, aloken kesangapen keleng atena. Si alo-alo ia, ralap-alap la min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Dibata kap Bapanta si nuruh ia, nusur ku doni enda ndahi manusia. Roh balah dingen jera kita kerina, dosanta iangkutna terkelin kita. Si alo-alo ia, ralap-alap la min kita, pesikaplah inganna bas ukurta. Pengakun dosa. Dibatanta enggo reh nelamatken kita i bas kuasa dosa nari. Adi sitare ku bas pusuhta, kuga nge ketutusenta ngakuken Jesus jadi Raja ras Juruselamatta? Ngaku kami, o Tuhan, megati kal pengakuan kami, langa sedalanen ras perukuren bage pe perbahanen kami. Megati denga pemeteh si ibereken doni enda, jadi raja si ngaturken kegeluhen kami. O Tuhan, alemi kal kami. Ieteh Dibata kap maka erbaleng kal gegeh ras kepentarenta guna ngaturken kegeluhenta. E maka reh Ia jadi Raja si mabai manusia ndalani kegeluhen si mehuli. Ngaku kami, o Tuhan, megati denga kami irintak sura-sura doni, guna semejekken kinirajan kami. Sura-suraNdu enggo metambur ibahan sura-sura kami. O Tuhan, alemi kal kami. Sampatilah kami, o Tuhan, gelah ngasup kami ngidah sura-suraNdu reh ndahi kami ku doni enda. Mari tole siakuken dosanta arah ende-endenta iaturken pemusik ras song leader. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Malem me ateta, sabap enggo ialemi Dibata dosanta, e maka sipuji Ia arah ende-endenta. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendi sindu be tertabang, tegundu ku adapanNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PertetapNdu aku, Tuhan, la dosa talumba-kubah. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PertetapNdu aku, Tuhan, la dosa talumba-kubah. Kam ngaloken aku, Tuhan, Kam si pekena ukurku, ukur si nimba Kam, Tuhan, alokenNdu i bas tanNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Tegundulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PertetapNdu aku, Tuhan, la dosa talumba-kubah. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata si bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 12, enda siogeken alu responsoria. Seh kal riahna ukur ngidahsa persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e, pengawal kuta ersurak, ersurak ras alu meriah, alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sabap ipulahi Tuhan me Jerusalem, Ia pulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa, Tuhan ngkelini bangsaNa. Tadingkenlah kuta Babil, o kam kerina si maba perkakas rumah pertoton. Ola jemak barang si pantang pebadiaken bandu, jenari berkatlah. Sekali enda la perlu merundu-rundu kam lawes, sebab labo kam lompat. Tuhan Dibatandu kap si naruhken kami, i pudi dingen i lebe nari ikawalina kami. Terjeng jenda pengogenta si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Hosiana. Hosiana, Hosiana, Hosiana. si nikelengi Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata i bas wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si mulia si ringan i bas Kinirajan Surga. Reh kami ngadap man baNdu, Tuhan, ngataken bujur, i ja Bapa wari lepas wari, i bas kegeluhen kami tergejap kekelengenNdu ngarak-ngarak kami. Terkhusus, o Tuhan, i bas wari Minggu si badia enda, meriah ukur kami, Aminna gia kami pulung ngelakoken kebaktin i jabu-jabu kami sekalak-sekalak, tapi tetap kap lias ras keleng atendu e terkejap maler ku tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa, i bas paksa si kentisik enda ate kami ndengkehken sada bagin i bas KataNdu. Kam Tuhan si ngajari kami alu kuasa Kesah Si Badia, Kam si mbukaken pusuh perukuren kami, segelah ngasup kami ngangkai KataNdu, dingen makekenca i bas kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, bahan renungen si seh man banta i bas wari enda ibuat i bas Markus 11 ayat 1 seh 11. Markus 11 ayat 1 seh 11, mari sioge alu ras-ras. Surak-surak si meriah i bas pintu gerbang kuta Jerusalem. Asum Jesus ras ajar-ajarNa lanai ndauhsa ku Jerusalem, seh me Ia i Uruk Seton, deherken Betpage ras Betani. Isuruh Jesus dua kalak ajar-ajarNa nina, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat, si langa pernah iersak kalak. Osari nalina jenari baba kelede e ku jenda. Adi lit kari kalak nungkun man bandu, 'Engkai maka itangtangindu?' Katakenlah, 'Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda.'" E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan. E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede deher dalan, tambat i bas pintun rumah asum ia ngosari nali kelede e. Piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" Erjabap ajar-ajar bagi si enggo ikataken Jesus man bana. E maka ipelepas kalak ndai ibabana. Ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma. Kerina jelma si ngikutken Jesus, si arah lebe ras si arah pudi, mulai ersurak-surak nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan! Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki e! E me kinirajan bapanta Daud! Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna!" Kenca seh Jesus i Jerusalem, lawes Ia ku Rumah Pertoton. IperdiatekenNa kerina si lit i je. Tapi perbahan wari nandangi gelap e, maka lawes Ia ku Betani ras ajar-ajarNa si 12 kalak e. Terjeng jenda me pengogenta. Mejuah-juah bage pe selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen ni Tuhan i ja pe kita ringan. Terkhusus man bandu kekelengen kami perpulungen i bas runggun Simpang Proyek, bage pe ras runggun Timbalau, calon runggun Namo Mbaru, Salang Tungir, bage pe ras kita kerina perpulungen si tading i bas runggun Pintu Besi. Bage pe ras kerina kekelengen ni Tuhan perpulungen sebelang-belang doni enda i ja pe kita, sangana genduari ngikuti kebaktin enda. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion si pepituken, e me Minggu Palmarum ntah pe lambe. Adi ngerana kita kerna lambe ntah pe kata palma enda, e me kapken sada jenis bulung ntah pe bulung lambe. Kai kin ertina adina menurut kita kalak Karo? Kepeken lambe enda i bas kita kalak Karo e me sada simbol keriahen ukur. Lambe enda pe biasana ipake i bas dahin-dahin si mbelin, i bas dahin-dahin meriah ukur, seumpama adi lit kerja adat erdemu bayu, ntah pe adi lit kerja tahun, ntah pe tupung kita ernatal, ntah lakon kerja-kerja si deban megati kal sipasang me enda lambe. Sitamaken me i bas pintu gerbang, guna ngalo-ngalo temue si bakal reh ikut muat bagin i bas dahin si meriah e. Jadi, enda me kepeken lambe enda sada simbol keriahen ukur i tengah-tengah kegeluhenta, terkhusus kalak Karo. E maka adi menurut tradisi bangsa Israel, lambe ntah pe si ikataken daun palma ningen enda, enda pe sada simbol keriahen ka nge. Sada simbol si biasana ipake bangsa Israel i bas ngalo-ngalo kerehen kalak si mbelin, kalak si erkuasa, ntah pe kalak si mehamat dalam arti kalak si erpangkat. Jadi biasana adi terbegi berita i bas sada kuta ntah pe sada wilayah, reh me sekali enda sekalak si mbelin si mbisa, e maka ipake ka me enda lambe itamaken i bas pintu gerbang sebagai tanda pengalo-ngalo. E maka lit ka deba ilambai-lambaiken ka me bulung lambe enda. E maka lit ka deba itamaken ka bulung lambe enda ku bas teruh, ku bas dalan si bakal ibentasi kalak si mbelin si reh e. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, terkhusus i bas minggu enda kita bengket ku bas Minggu Palmarum, tah pe lambe ningen e, enda pe jadi sada persinget man banta kerina selaku kita kalak Kristen, kalak si erkiniteken. Uga nge enda seharusna kita ersikap ngalo-ngalo kemenangen, keselamaten, kalak si mbelin, ia me Tuhan Yesus Kristus, si ngkorbanken dirina guna keselamatenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas bahan renungenta, Markus 11 ayat 1 seh 11, enda nuriken kerna piga-piga pesan si penting, janah i bas si pertama, i bas ayat 1 seh 7, enda nuriken kerna uga kin proses perdalanen Yesus ras ajar-ajarNa asum Ia i bas perdalanen bengket ku Jerusalem. Jadi, i je teridah uga ketutusen, kepatuhen, bage pe kininggiten murid-murid e i bas ngelakoken kai si iperintahken Yesus. Enda banci sioge i bas ayat-ayat, ayat 1 seh ayat 7. Jadi lit i jenda hal-hal ntah pe si isuruh Yesus man murid-muridNa kai nina i bas ayat 2, "To lawes leben kam ku kuta si arah lebendu ah. Seh kenca kam ku bas kuta e, idapetindu kari sada kelede tambat si langa pernah iersak kalak. Osari nalina, jenari baba kelede e ku jenda." Jadi i bas perintah si isehken Yesus e, situhuna, adina berpikir kita secara logika, mungkin murid-murid Yesus pe langa bo ietehna kai bakalen si ijumpaina, langa bo ietehna kai bakalen si idapetina i bas kuta ingan si isuruh Yesus idahina e. E maka tambah tole, adi lit kari kalak nungkun man bandu, "Engkai maka itangtangindu?" Katakenlah, "Perlu Tuhan, minter ka kari iulihkenNa ku jenda." Jadi lit i jenda kata perintah si isehken Yesus man ajar-ajarNa. E maka lawes ajar-ajar si dua kalak ndai, idapetina sada kelede erdalan tambat i bas pintun rumah. Asum ia ngosari nali kelede e, piga-piga kalak si tedis i je nungkun nina, "Engkai maka iosarindu kelede e?" E maka ijabap ajar-ajar e sue bagi kai si ituriken Yesus man bana. Jadi, i bas si enda situhuna, adina secara logikanta, secara sederhana kal siukuri, adi misalna sialoken sada perentah, "To lawes kam ku sada ingan." Adi terjadi kari bagenda, bagenda me ikatakenndu. Sementara langa bo sieteh kai bakalan si terjadi i bas ingan si bakal idahi kita e, tentu i bas pusuhta lit nge enda kecemasen. Kai bakal si kualami? Kai nge ndia bakal si terjadi? La kinlah enda kari kami banci nge kena rawa, atau mungkin bahkan isangka kalak ka nge kami pinangko. Banci jadi enda si turah i bas pusuh pemikiren ajar-ajar, tapi perasaan-perasaan, kekhawatiren-kekhawatiren si enda la erbahansa mundur semangat ajar-ajar, tapi tek ia. Adi kami ngikutken perintah Yesus, pasti kari sikap kerinana, erdalan kerinana alu mehuli. Enda me sada keyakinen si lit i bas diri ajar-ajar, seh maka berkat ia idalankenna kerina kai si iperintahken Tuhan Yesus. E maka si peduaken, pesan si peduaken, enda banci siidah terkhusus i bas ayat 7, ibaba ajar-ajar si dua kalak ndai kelede e, e maka iersak Jesus nina. Jadi, bagi sieteh sendiri pe maka kelede enda situhuna termasuk salah sada hewan si banci ikataken erdalan pe cukup lambat, e maka labo termasuk sada hewan si megegeh. E maka adi kelede enda erdalan pe ia janahna tungkuk. Jadi berbeda ia adina ras binatang tah pe hewan si biasa kal si itunggangi, misalna kuda. Jadi adi kuda enda arah tampilenna kin pe gagah nari nge siidah. Sikap naring, mantap naring bage ia. Jadi, ternyata kelede enda banci me enda isimbolken kita menjadi sada lambang kiniteruken ukur. Jadi Yesus bengket ku kuta Jerusalem enda menaiki ntah pe menunggangi sada kelede. Enda ngatakenca maka kerehen Yesus enda, ia reh alu meteruk ukur. Ipeterukna bana. Bahkan, i bas ia bengket ku kuta Jerusalem e, i je me ia lanai ndekah guna ngaloken, tah pe terus ia erdalan ku bas wari-wari nandangi kematenna. Jadi, kerehen Yesus ku Jerusalem enda pe situhuna ke labo bagi kerehen sekalak penguasa, sekalak raja, tah pe sekalak kalak si mehaga. Bagi si biasa terjadi i bas doni enda, maka kalak si mehaga, kalak si luar biasa, biasana ia reh ngersak kuda, tapi enda sangat beda ras si ilakoken Yesus Kristus. E maka pesan si peteluken arah bahan renungenta, Markus 11 ayat 1 seh 11 enda, enda banci sioge i bas ayat 8. Nterem jelma ngkimbangken uisna i bas pasar. Lit ka pe deba ngamparken lambe si itektekna i juma nina. Jadi bas masa si e kepeken kerehen Yesus ku kota Jerusalem e banci ikataken cukup gempar. Heboh nina kin i bas istilah si genduari. Mungkin lit enda piga-piga faktor erkiteken memang profil ntah pe diri Yesus enda enggo cukup mbar beritana ku sebelang-belang kuta i bas masa si e. Erkiteken enggo melala ilakokenna mujijat-mujijat, enggo pe melala ilakokenna penyembuhan-penyembuhan nandangi kalak si sakit. Enggo ipelawesna setan-setan i bas gelar Tuhan. Jadi berita-berita si enda mungkin si mpengaruhi maka kerina anak kuta Jerusalem i bas masa si e tuhu-tuhu ergiah-giah semangat kerina ia ngalo-ngalo kalak si mbelin si mbisa, si reh enda atena. E maka kai si icidahkenna guna tanda keriahen ukurna ngalo-ngalo kerehen Yesus e, ikimbangkenna uisna i bas pasar. E maka iamparkenna ka lambe si itektekna i juma, nina. Ini adalah beberapa ungkapan keriahen ukurna i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus. Si berikutna, ayat 9 ras ayat si pe-10-ken, enda e me uga kin jelma si nterem si ngikut Yesus, si arah lebe ras si arah pudi. Ersurak-surak ia i bas ngalo-ngalo kerehen Yesus e, kai nina, "Pujilah Dibata! Ipasu-pasu Dibata gelah Ia si reh i bas gelar Tuhan. Dibatalah si masu-masu kinirajan si mulihi ipanteki, e me kinirajan bapanta Daud. Pujilah Dibata i bas ingan si meganjangna." Jadi kata "pujilah Dibata" nina enda, adina sioge i bas bahasa aslina enda itulisken Hosiana nina. Adina igar-gari kita ka tole, Hosiana enda bukan hanya menunjukkan kata ntah pe ungkapan pujian kepada Tuhan, tapi lebih dalam daripada si e, enda ertina e mekapken, "Ertoto kami, selamatkenlah kami," nina. Jadi sada ungkapan si luar biasa kal. Bagesna i bas pusuh nari kerna kata Hosiana enda ndai ngatakenca maka, kai nina, "Ertoto kami, selamatkenlah kami." Jadi ungkapan enda engkai maka sempat ituriken ungkapan si enda erkite-kiteken i bas pengangkan kalak anak kuta Jerusalem i bas masa si e tuhu-tuhu si reh e, e mekapken penyelamat. I bas kitab-kitab si deban megati kal iungkapken pe, "O Yesus, Anak Daud," nina. Jadi enda ndai ipersingeti pe jenda, "Pujilah Dibata, e me si manteki kinirajan bapanta Daud," nina. Jadi enda pe ipersingeti maka menurut kalak Jerusalem sendiri pe bas masa si e maka yakin kal ia bahwa si reh e, e mekapken Anak Dibata, kesusuren Daud, si enggo ipadanken, si enggo inubuatken nabi-nabi i bas masa si nai. Enda mungkin pemahaman secara sederhana si banci siidah. E maka ayat 11 enda nuriken maka iterusken Yesus me perdalanenNa ras kerina ajar-ajarNa. Jadi man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, kai si banci sibuat jadi bahan perenungen, si banci sipakeken, si banci jadi aplikasi, ntah pe motivasi man banta i bas ndalani kegeluhenta, enda iakap kami lit enda piga-piga hal. Mungkin si pertama lebe, enda banci sioge i bas bahan ogenta Jesaya 52 ayat 7 seh 12, enda pe sada hal si luar biasa enda banci siidah. Uga kin persikapen si ilakoken bangsa Israel i bas ngalo-ngalo kebebasen si ipadanken Dibata man bana. Jadi bas masa si e, ituriken Nabi Jesaya me man bangsa Israel, uga kin situhuna sura-sura Dibata si bakal isehkenNa man bangsa e. Ketika enggo ia ngenanami penderitaan kinisuin erkiteken pembuangen si idalanina i bas taneh Babel i bas masa si e. Jadi, terkhusus kitab Jesaya 52 ayat 7 seh 12 enda, enda termasuk ku bas bagin kitab Jesaya si peduaken ntah pe Proto Jesaya nina, nuriken kerna berita-berita pengharapan akan kebebasan. Jadi situhuna i bas masa si e lit terjadi perasaan si la terturiken. Uga kin selama enda penderitaan si enggo cukup-cukup berat si igejapken maka kentisik nari bebas. Jadi banci sibayangken uga perasaan bangsa Israel antara bahagia dan gundah gulana, bage me enda mungkin kira-kira. Uga nge ndia, katawari nge ndia, ersikaplah kami, kentisik nari kal ibebasken Dibata me kami. Jadi perasaan si bage me genduari kira-kira si igejapken bangsa Israel. E maka, adina sibaba ku bas situasi si igejapken kita i bas paksa genduari enda. Uga kira-kira i bas Minggu Pasion si pepituken enda? Mungkin i bas masa-masa ntah pe tahun-tahun si lewat, enggo melala kal kegiaten-kegiaten Prapaskah si enggo ibahan kita, si enggo isikapken kita kerina i bas runggun-runggunta sekalak-sekalak. Atau mungkin persiapen-persiapen acara-acara Paskah si cukup meriah enggo sisikapken kerinana. Panitia-panitia pe enggo sipilih. Tapi ternyata kai si terjadi? Reh sada percuban, reh tantangen si berat, si luar biasa hebat ku tengah-tengah doni enda, terkhusus pe ku tengah-tengah negaranta. Janah enda pe sangat mempengaruhi ku bas situasi perdalanen gerejanta kerina, terkhusus kita i gereja GBKP sebelang-belang doni enda. Maka i bas masa-masa Prapaskah, minggu-minggu Pasion enda, lanai ka kita banci bersekutu i bas rumah pertoton, PJJ, PA, i rumah, bahkan kebaktian Minggu pe kita i rumah. Bahkan Jumat Agung pe si seharusna i je me kita nggejapken ntah pe mengenang kembali uga kin belinna pengorbanen Tuhan Yesus Kristus e man banta. Enda pe la banci sinikmati radu ras temanta sada kiniteken i bas rumah pertoton. Si biasana kita ngelakoken lakon persadan si badia i bas Jumat si Mbelin e, i ja kita nggejapken ersada darehta ras dareh Kristus, ersada daging kula Kristus ras daging kulanta. Enda me penggejapen kiniteken si cukup mbages seharusna tergejap man banta, tapi ternyata erkiteken situasi enda kerina momen-momen si e la banci sigejapken. Jadi, i bas minggu enda, terkhusus i bas minggu Pasion si pepituken enda, lit sada pengarapen si mbelin bagi si isehken Nabi Jesaya man bangsa Israel. Maka kai nina? Kentisik nari icidahken Tuhan me kuasaNa. I lebe-lebe mata kerina bangsa, kerina doni pagi ngidahsa. Tuhan engkelini bangsaNa, nina. Jadi, jadilah pe min berita enda seh man banta. Jadi pergegeh man banta, tek kita maka badai, pinakit enda, bahkan kebiaren, ntah pe kesuliten si inanami kita genduari la hanya ketakutan akan sada wabah pinakit ntah erkiteken virus, tapi enda pe berdampak ku bas situasi ekonomita. Kesuliten-kesuliten seh kal belinna terjadi man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Tapi, i bas minggu enda kita dat berita pengharapen si mbelin. Kentisik nari, cidahken Tuhan me kuasaNa, ipulahina kita. Perpulungen si ikelengi Tuhan, sada hal si menarik kal iakap kami mungkin ipersingeti man banta kerina, si itulisken Rasul Paulus i bas kitab Roma 8 ayat 35. Kai kin si banci nirangken kita ras keleng ate Kristus? Apakah kelaparan? Apakah kemiskinan? Apakah sakit pinakit? Apakah penderitaan? Apakah penganiayaan? Tapi kerina e la ngasup nirangken keleng ate Kristus ras kita kerinana kalak si tek man baNa. Jadi, kai nari kebiarenta? Mungkin i bas masa-masa genduari enda, adi ngerana kita, "Aku la mbiar." Adi kematen Tuhan Yesus ngenca metehsa, adi kesah ras pinakit enda Dibata ngenca metehsa. Tapi perlu kita pentar. Enggo ikataken, "Pentarlah kam." Ibereken Dibata man banta akal pikiren, segelah kita berhati-hati, segelah kita menjaga, menghargai kehidupan yang sudah Tuhan berikan menjadi milik kita sekarang ini. Jadi, i bas situasi si bagenda, labo ka tepat waktuna adi dengan angkuh kita, "Tuhan si njagai aku, e maka la aku mbiar ku japa pe aku lawes." Tapi i bas situasi si bagenda iakap kami perlu kal sidukung pemerintahta si enggo erbahan kebijaken-kebijaken. Adi i rumah kita nina, i rumahlah kita. Seperluna saja kita ndarat. Adi erkebaktin kita i rumah, adina ertoto ngoge pustaka kita i rumah, nina serayan pengurus perpulungen kerinana. Ertoto kita i rumah. Segelah ola i bas buena penderitaan perbeben e la lit gegehta guna ngalakenca. Sebab kita kerina kalak Kristen, kalak si tek man Tuhan, gegehta e me kapken hanya dari doa ras Kata Dibata ngenca. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, terkhusus pe enda kerna temanta mpersingeti kita nina ngikutken Yesus. Jadi enda lit sada hal si menarik. Iakap kami kerna kata ngikutken enda biasana uga maka kita nggit ngikutken sekalak jelma. Enda salah sada si la banci lang, harus enda sitandai ise kin si man ikuten e. Harus sieteh kai bakal si terjadi man banta adi siikutken ia. Harus sieteh kai gunana man bangku adi kuikutken ia. E maka harus ka sieteh, kira-kira i bas aku ngikutken ia e, maba ku bas kiniulin nge ntah lang. Adi secara logika kita rukur selaku manusia. Adi kurang-kurang nge penandaita nandangi sekalak jelma, labo kita nggit ngikutken ia. La tetap ukurta ngikutken ia, erkiteken kai labo ia sitandai. Untuk apa aku ikut dengan dia? Aku pun tidak mengenal dia. Enda ia logikana. E maka nina ndai temanta ngikutken Yesus nina. Jadi perlu ka nge enda iakap kami sirenungken ku bas pusuh perukurenta si mbagesna kal. Enggo kin nge ndia payo penandaita kerna Yesus e? Adina memang kin enggo payo penandaita kerna Yesus e, seharusna lanai mobah pusuh perukurenta i bas ngikutken ia. Adi enggo kin memang payo sieteh bahwa Yesus e Anak Dibata, ia mate i kayu salib. KematenNa e guna kegeluhenta, ikorbankenNa diriNa guna keselamatenta. E maka Yesus e me kapken si jadi kelang-kelangna maka banci kita jumpa ras Dibata Bapa. Arah kinitekenta man Yesus maka banci kita bengket ku bas Kinirajan Surga. Sialoken kemulian Dibata arah kiniersadanta ras Yesus Kristus e. Enda lebe kerna penandai. E maka sipeduaken. Adi enggo sitandai Yesus e, lit nge ndia hubungenta ras Yesus e? Sebab banci jadi sitandai pe sekalak jelma adi labo lit hubungenta ras ia, la kabo kita nggit ngikutkenca. Kutandai kal sosok yang sangat hebat misalna i bas sada ingan. Tapi labo lit hubunganku ras ia, tidak mungkin juga aku mau mengikut dia. Jadi bagenda ka me kira-kira, la kin la selama enda kita hanya mengenal dan banyak mengetahui tentang Yesus, tapi tidak memiliki hubungan. E maka labo lit ketedehenta guna ngikutken ia, labo lit ketedehenta guna ertoto, ersembah, muji man Dibata i bas Yesus Kristus e erkiteken kai kita tidak memiliki hubungan yang baik. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, iakap kami enda pe perlu sigargari terbagesen ku bas pusuh ras perukurenta sekalak-sekalak. Adi memang kin siakap selama enda kurang denga penandaita kerna Yesus, tingkatken jam ibadahta, tingkatken jamna kita ngoge pustaka, tingkatken jamna kita nggit rende muji gelar Tuhan, megi-megi berita kerna Berita Si Meriah si nuriken kerna Yesus. E maka kenca enggo tambah penandaita, pengangkanta kerna Yesus e, marilah kita bangun hubungan yang baik dengan Dia. Uga carana membangun hubungan yang baik? Si lebuh gelarna arah pertotonta. Sigejap-gejapken i bas kegeluhenta uga kin perbahanen Dibata e man banta. Berusaha kita setiap hari melihat kebaikan Tuhan man banta. E maka ngataken bujur kita. Jadi adi enggo lit hubungenta si mehuli ras Tuhan, e maka banci pusuhta enda nggit maba ibana ia kita ngikutken Yesus e. Jadi perpulungen si nikelengi Tuhan, enda me iakap kami pesan si penting man banta i bas Minggu Pasion enda, terkhusus kerna temanta ngikutken Yesus. Kita ndai pemena ipersingeti, uga kin seharusna kita ngalo-ngalo kerehen Anak Dibata, Juru Selamatta e. E maka sipeduaken i bas Yesaya ndai kita ngaloken berita keselamaten, kebebasen, pemulihan kembali i bas situasi-situasinta si genduari. E maka tetaplah ukurta. E maka sipeteluken arah temanta, ngikutken Yesus. Tek kita bahwa i bas kita ngikutken Yesus e, pasti ada sesuatu yang diperbaiki dalam diri kita. I bas kita ngikutken sekalak jelma, pasti ada sesuatu yang berubah dari diri kita. Lit kuan-kuan, ntah pe kata bijak ngatakenca bagenda nina, "Apai rusur temanta erdalan, apai rusur temanta ercakap-cakap? Sitik-sitik bagi ia e ka nge perdalanta, sitik-sitik bagi ia e ka nge pengerananta." Jadi enda nuriken maka ketika kita sering bergaul, berhubungan dengan Tuhan, ketika kita sering ercakap-cakap ras Tuhan, i bas kerina perdalanenta erdalan kita i bas dalan Tuhan, maka biak-biakta si selama enda mungkin melala kal perbahanen-perbahanen si banci ikataken la payo, maka itu pasti sedikit demi sedikit akan diperbaiki. Biak-biak Kristus e, si rusur temanta erdalan, si rusur temanta ercakap-cakap, pasti terserap ku bas dirinta, memperbaiki diri dan karakter kita. E maka, man banta kerina kekelengen i Tuhan, tetaplah ukurta i bas ndalani kerina proses kegeluhenta. Terkhusus i bas masa si genduari enda, melala kecemasen, melala kebiaren, bahkan mungkin uga nge ndia i bas wari si pepagi, uga nge ndia i bas tahun si reh, uga nge ndia negara kami enda, kuta kami enda. Situasi kegeluhen jabu kami, adina bagenda kal ngenca sulitna. Jadi i bas kerina si enda la lit gegehta. I bas Tuhan nari ngenca kita daten gegeh si tuhu-tuhu. E maka, sebagai penutup man banta, i bas bahan renungenta, i bas invokasio, ikatakenna, "Ise ngalo-ngalo kam, ia kap ngalo-ngalo Aku, janah ise ngalo-ngalo Aku, ialo-alona kap ia si nuruh Aku." Jadi kai ertina bahan invokasionta enda man banta? Ngatakenca maka, tetaplah kita tutus ngaloken Yesus e. E maka, i bas kita enggo ngaloken Yesus e, banci ka kari enda mabai kita guna jadi perberita si meriah, mpeseh kerna Berita Si Meriah. E maka, i bas kita mpeseh kerna Berita Si Meriah enda, kita me enggo jadi salah sada ajar-ajar Kristus. E maka situhuna enda ndai, Matius 10 ayat 40 enda, persinget ntah pe pedah ajar man murid-murid Yesus. Ise si ngalo-ngalo kam, ertina ise si ngalo-ngalo ajar-ajar Kristus si nehken Berita Si Meriah, ialo-alona me Aku. E maka ise si ngalo-ngalo Aku, ialokenna me Dibata Bapa. Jadi jadilah kita kerina jadi ajar-ajar Kristus si nehken Berita Si Meriah e. E maka tetaplah kita erdahin sada hal si ibereken Tuhan guna jadi pergegeh man banta, maka ise si ngaloken kita, ise si ngaloken Berita Si Meriah si isehken kita e, maka ia enggo ngaloken Yesus Kristus bage pe Dibata Bapa. Jadi enda me iakap kami renungen man banta kerina kekelengen i Tuhan, tetaplah kita tutus erpengarapen man Tuhan, tetaplah kita setia i bas ibadah-ibadahta, tetaplah kita konsisten di dalam komitmen kita. Konsisten di dalam komitmen enda bahasa sederhanana ke, tetaplah kita paguh i bas tekad si enggo ibahan kita nina tek kita, maka upahta enggo isikapken Tuhan si terbaik man banta kerina. Tuhan si masu-masu kata enda. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami mbue bujur man bandu, o Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami, si mpersingeti kami kerina anak-anakndu, Bapa. Maka i bas kami ndalani kegeluhen kami, harus kami tetap nggit ngikutken Yesus alu setia. Gelah alu bage, o Tuhan, i bas kami ngikutken Yesus e, tuhu-tuhu pe lit sada hal si mehuli si terjadi ku bas kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas ndalani kerina situasi-situasi i tengah-tengah bangsa ras negara kami enda. Daten kami gegeh si mbaru, si ialoken kami pe arah kataNdu nari. Tetap, Tuhan, tegu-teguNdu, dingen pegegehiNdu kami kerina anak-anakNdu, gelah la kami celus i bas ndalani kegeluhen kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung siendesken persembahenta, mari ras kita rende. Kataken bujur man Tuhan, kiniteken kiniulinNa, kekelengenNa man banta, tetap seh rasa lalap. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Meriahlah min ateta, sabap kita sikerajangenNa. Meriah dage ukurta, si tetap nembah baNa. Rendelah muji Tuhan, siturikenlah min perbahanenNa banta, si enggo sialoken. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras syafaat, ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, sebab enggo igejapken kami kekelengenNdu, ipasu-pasuNdu geluh kami. IberekenNdu kami kesehaten bage pe gegeh guna erdahin, janah ulih pendahin kami e enggo ialoken kami arah rejeki pasu-pasu si enggo isehkenNdu, janah genduari, o Tuhan, enggo banci ipakeken kami guna ncukupi kerina kebutuhen-kebutuhen kami. Tanda meriah ukur kami, Tuhan, enggo ka iendesken kami sada bagin i bas persembahen kami. Erpengarapen kami maka aloken Kamlah persembahen kami enda, gelah atan pe ipakeken guna mendukung dahin-dahin pelayanen i tengah gereja Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna si lit i bas kami, Ajarindu kami makekensa, Bapa, segelah banci ipakeken jadi pasu-pasu man sekelewet kami. Ajari kami, Tuhan, gelah i bas waktu-waktu si reh enda, reh beluhna kami ngendesken persembahen pengataken bujur si terulin ku adep-adepenNdu. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami i bas pertoton syafaat kami. Pemena ertoto kami, nandangi kerina serayanNdu, Tuhan, pandita kami si melayani i tengah-tengah peken anggurNdu. Terkhusus i sebelang-belang GBKP, terkhusus pe kekelengen kami, keluarga-keluarga pendeta si melayani i runggun Simpang Proyek, bage pe i tengah-tengah runggun Timbalau, calon runggun Namo Mbaru Salang Tungir. Bage pe kekelengen kami si melayani i runggun Pintu Besi. Kerina, o Tuhan, keluarga pendeta kami ipasu-pasu Kam. IberekenNdu tole, gegeh, kengasupen, kepentaren guna tetap banci ndahiken dahin si enggo iampeken man kerina serayanNdu enda. Bage pe ertoto kami nandangi kerina kemahenNdu, Tuhan, kerina keluarga pertua diaken kami, kerina keluarga emeritus kami si melayani i tengah-tengah perpulungenNdu i sebelang-belang GBKP, terkhusus pe kerina serayanNdu si melayani, pertua diaken bage pe emeritus i runggun Simpang Proyek, Timbalau, bage pe calon runggun Namo Mbaru Salang Tungir, bage pe ras kerina serayanNdu si melayani i runggun Pintu Besi. BerekenNdu tole, o Tuhan, gegeh si mbaru, gelah tetap semangat ergiah-giah kerina pertua diaken bage pe emeritus kami enda. Asa bancina tetap kami saling mengingatken ras kerina perpulungen, segelah la lupa kami tetap erbahan kebaktin-kebaktin i tengah-tengah jabu kami. Segelah ola luntur kiniteken kami erkiteken situasi-situasi enda, Tuhan. E maka mindo kami gegeh i bas Kam nari. Kam si mperlengkapi kerina kemahenNdu, gelah tetap kami tutus setia ndahiken dahin enda si enggo iberekenNdu man kami. Bage pe, o Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan, i japa pe kami ringan kerinana. Kekelengen kami pe si terkhusus i bas runggun Simpang Proyek, Timbalau, bage pe calon runggun Namo Mbaru Salang Tungir ras Pintu Besi. Kerina, o Tuhan, iendesken kami man baNdu i bas erbage-bage situasi kegeluhen kami. Ntah maun lit perpulungenNdu i bas keadaan sakit, Kam Tuhan si njamah daging kulana. BerekenNdu kesehaten, berekenNdu gegeh si mbaru man bana, gelah ngasup ia ngelawan pinakit e, gelah ngasup ia ngeriahken ukurna, sebab arah keriahen ukur e kap rehna semangat ras pe kesehaten si tuhu-tuhu. Bage pe adi lit kin proses pengobaten ntah pe tambar si ipakeken ntah pe si ipanken, Kam si masu-masusa kerinana, Tuhan, segelah tambar enda pe banci nampati, gelah lampas madan i bas pinakitna nari. Adi lit kin di antara ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan, i bas paksa enda, kesuliten i bas hal ekonomi, Kam, Tuhan, si masu-masu, Kam si mbereken serpang pulah, Kam si nuduhken dalan si terbaik. Pasu-pasuNdu kerina usaha, pendahin, pencarin si nilakoken perpulungenNdu, segelah alu bage, o Tuhan, kesuliten-kesuliten ekonomi enda banci berangsur-angsur pulih ka mulihi. Bage pe, o Tuhan, adi lit kin ngawan ni perpulungenNdu i bas paksa enda, i bas situasi-situasi la dame ntah pe lit persoalen-persoalen i tengah jabu, bage pe i bas keluarga kerinana. Kam, Tuhan, si mbereken pusuh si dem alu dame ku bas kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu. Gelah alu bage, o Tuhan, tetap ngasup kerina ngawan ni perpulungenNdu ndalani geluhna alu ermeriah ukur, nggejapken dame si tuhu-tuhu si rehna i bas Tuhan nari. Enda me pertoton kami, o Tuhan. Terkhusus pe kami ertoto, la lupa nandangi kekelengen kami kerinana pemerintahen, bangsa ras negara kami, seh pe ku bas daerah-daerah, bage pe seh ku bas kuta-kuta kami kerinana. Kam Tuhan si tetap mbereken kepentaren, gelah kebijaksanan-kebijaksanan pe banci tetap idalanken alu mehuli. Bekerja sama kerina pemerintahen, bage pe ras masyarakat, guna ndahiken dahin si mehuli terkhusus i bas ngadapi situasi i bas penyebaren pinakit erkiteken virus si genduari enda merajalela i tengah-tengah negara kami. Bage pe, o Tuhan, la kami lupa ertoto nandangi kerina kekelengen kami si erdahin i bas kesehaten ntah pe tenaga medis. Kam si mbereken man bana kerina ketabahen, kesabaren, bage pe gegeh ras kengasupen. Segelah alu bage, o Tuhan, tetap ia alu pusuh si paguh. Aminna gia ia genduari pe mungkin lit i bas situasi si cemas erkiteken situasi si terjadi, tapi i bas Tuhan nari dahaten ia gegeh ketetapen ukur i bas ngalaken perbeben enda. I babo si e, o Tuhan, mindo kami, maka Kam kap si ngaturkenca kerina kegeluhen kami. Lebih asa si ipindo kami pe kap, isehkenNdu, isikapkenNdu man kami. Jadilah sura-suraNdu ku bas geluh kami, Tuhan. Janah alemi kami i bas salah dosa si nibahan kami, gelah tetap kami metunggung igelari anak-anak Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto erpengendes man Tuhan. Amin. Man banta kerina kekelengen i Tuhan, bengket kita ku bas responsoria perpadanen man Dibata. Jesus enggo reh jadi Raja ku bas kegeluhenta. Ia me Raja si erkuasa, dingen ndigan pe la Ia tertaluken doni enda. I bas Ia me kita mejuah-juah dingen terkelin. Ateku tetap ngerajaken Yesus i bas geluhku, gelah lanai aku talu i bas kuasa dosa. Jesus enggo reh jadi Raja si mbebasken manusia i bas kuasa dosa nari, i bas perukuren si banci encedai. Akukenlah Ia jadi Raja i bas geluhndu, ras saksikenlah kiniulinNa e. Meriah ukurku erkiteken enggo kuidah pendahin Tuhan si enggo mulihiku bas kuasa dosa nari. Kusaksiken me Yesus jadi Raja i bas perukuren ras perbahanenku. Mari sipeteguhi perpadanenta alu ras kita rende. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Ernalem gelah tetap ras ertoto man baNa, Tuhan tetap nemani. kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kempak ajar-ajarNa ninta dage alu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina kekelengen Tuhan, bengketilah ku bas kegeluhenndu. Tetap inget kebujuren ras perkuah ate Dibata si mbelin guna keselamatenndu. Lakokenlah kata Dibata si enggo ibegindu, dingen alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa, seh rasa lalap. Amin.